bosque es un sumidero de CO2, con lo cual absorbe muchísima parte del dióxido de carbono y nos ofrece el oxígeno. Valorizamos los residuos vegetales de nuestras casas y del bosque produciendo nuestro compost. Vendemos flores y verduras del huerto y del bosque para autofinanciarnos. Tenemos que ganar este premio porque nuestro sueño es que nuestro bosque, si esté más bonito, incluso ampliarlo con un estanque donde va a haber peces, ranas, variedad de insectos y así aumentar la fauna que tenemos aquí. A partir de todo esto queremos que este proyecto se expanda por más institutos y que más gente sepa que esto no es imposible, que si todo el mundo aporta su granito de arena, esto se puede conseguir, puede haber más bosques como el nuestro. Tuvimos que pedir un permiso especial para que nos dejaran venir al bosque a cuidarlo, también al huerto, a regarlo, a quitar las hierbas y aún así con el COVID, la mascarilla y todo esto seguimos viniendo, hacemos actividades por el bosque y espero que sigamos así y lo mejoremos. El salir fuera también genera una serie de conflictos, se resuelven una serie de relaciones importantes y eso es para ti, eso es crecer, eso es aprender. Nos comprometemos a cuidar el bosque y el huerto, así mejorando nuestro contacto con la naturaleza y socializándonos con nuestros compañeros trabajando en grupo.